Kardom don marli atum, lasi neli pini pudamji. Neli ahin pen kepajirmi alamlo, pasar alamthe damlo. Kaselet lake khei ahotur. Lasi labangso alam kaprek atum pu abang do-an ave ne chini, neli lapu-an chini amde. Setame neli ahin pen setame puponlo je kaselet lake khei ahotur. Nanglitum jongsi seletlo pulo tangte, dak kecho move nangdopo. Kecho move jongsi nangdolo pulo tangte, nanglitum kanghu kanghi aphan abidi ripo. Lahenlo pini arni ilitum Karbi Anglong arlo sitame kahori sai abangke. Isi pen langdamlo pongte kechengsi neli kejongdamji ke kaselet de, laso aphisi puthot apoint vangthupo. Si kaselet lake det ahotur. Si pini arni ilitum Karbi Anglong along ke pudamlo pongte longle thepik lapen longle sitame dopik. Lasi bang kengsang akhei atum ke Karbi Anglong aphan amek nangchibi lorlalo. Lasi non ilitum langdamnon. Kengsang akhei atum alongle ave dak. Alongle ave sitame dak nangchepangrengdun thek alangtum. Han nangtiki thek. Lapen ason ason ahormu tiki thek, athengthe nangtiki thek, asok nangtiki thek alangtum. Lapen lahai ahanjor pen alangtum gari motor chenam thek. Setame ilitum Arleng atum ke pi apot chonam thekthedet, tiki thekthedet, alongle ta hemphulo, alongle ta dolo, ining hang aling konat ma kheti klemji aphan ke ilitum methang alongle le det ta chok, kabang alongle ma, forest alongle along la sitame ilitum tiki long. Setame pini arni pi apotsi itum tiki thekthedet, lapen alar abangke kopisi ilitum duk varet. Pini arni ilitum along khei along Karbi atum along kecho longle, kejun longle atum nangbatbomlo. Pi apotlo pongte amena kaselet. Lusuni suni hor jun chotpo, hem megyang chotpo, hong barbe, churi dunde, ajat dunde, lapusonsi nangmanjo. Lasi labangso pen ajok ilitum along pilo nangkebat ke, kanghu kanghi nangbatlo. Non hejong sitame ilitum thekponlonglo Phuloni along pusitame, Babu Terang pudi ho, ahem along pubo. Hadak mun 60 asok kanghu jok lake lamso kali. Ijo nat si mun 60 asok inghu joklo. Lake point number 1 ke neli pudamji komat atumlo pongte kaselet atum. Kaselet joike pen cholong nangji pu kamatha atumsi ilitum Arleng atum ke ong munak. Joike pen cholongte pu hedi, labangsi ilitum Arleng atum ke bisi ke kamatha. Mena chepaduk pensi cholong nangji, methang choklem pensi cholong nangji pu abang mathathedet. Alar abangke chepadukde pin pen akejoi pen longlokte pu ajat hedi, non sitame la mun 60 asok kanghu jok ke lamso kalilo. Alangtum ko-an chepaduk pensi sai chotikilo, lapen labangso mun 60 asok chepalonglo, alangtum ningkan arjon kechoji aphan. Pini arni kepondet ke komat atumlo pongte kaselet atumsi pondetlo. Alangtum aningkan arjon thekdunde, arve kejang thekdunde, ajat thekdunde, alangtum sai katiki apor chinidunde, hor jun chot, chemang chot, chitut chot pusi neli puji. Chemang chot, chitut chotlo. Anpar ke kave nanglelo, non son becheng apor, chongdat thai ave, chotelo thai ave apor nanglelo, bang hem kanghu nangcheng long ke. Lake komat atumlo pongte lake kaselet atum. Kaselet atum. Lapen ke ison pen abangke ako puthuji, Arleng atum ke kachelang un-e abang litpik. Komane abang jongsi ison bak ahormu nangchoklemlo pulo tangte, nai chingthur angring dolo pongte halaphan pavirdundeji aphan ke mintor te ai nangne. Hala kamintor atum ke kamintor pulo. Non ke kamintor kali atum sitame dopik. Kopilo bidi kanglem pen. Inghudamji, inghudam lapji halabangso biri. Amena atum ke tiki selet duk apot jo. Hala joike pen bang katiki tanglo ke. Hala daksi inghudam lapji. Kali pulo tangte nangliphan arong nangphangho pilapji. Kali pongte dawai nangchorpidoji. Non het sitame ilitum news Facebook along thekponlonglo, edon ahem along. Alangtum langbi dolo, ok pangrenglo. Labangso ok kapangreng, alangtum kaparhi chot pusonte la ta thang alam hai. Non ke lake kaparhi chot, kapanahokji aphansi kamatha alangtum. Pilo kematha keklem thu ke, dawai chorpichoklo, angton ok pavirpikoklo. Kecho nang ta un-e, jor nang ta heno. Tangte lake kopi aphanlo pongte lake kaphangho, kapachilut chokji aphan. Alangtum methang abang ke choklem selet huilo, chotelo selet huilo, chojok selet huilo, bang kejok tang alongsi adawai chorpidam dolo, alangtum jon jon thom chonep ponlo, un-e an ke dak pathulo pavirlo. Lake angthin keho, angthin keheno pu Arleng atum ke pini arni ta pi apotsi chingthur thekthedet pulo tangte lahenlo. Point number 1, kaselet, point number 2, angthin keho. Alang mena seletlo, seletlo, bang ke kaselet le itum paklem nang pu bang mathathe. O, ne selet duklo, halatum ke nangklem-olo, nangdo-olo, ne keduk asonthotsi halatum ta nangduk nangji pupo hedi. Bidi kanglem pen phangho pilappo. Kanghu nangkechat thu ke lake neli kaike sitame abirta longlo lake. Komane hem jongsi kove chotikilo, athe dopiklo pulo tangte labangso kove thu ke lake athe kanglok ahut pen nangkanghu piji thu ke lake ik-e tiktaklo. Komane abang jongsi chondon aberi nang, kheti nangklemlo pulo tangte labangso chondon thu ke arongso pen arak nangkechek piji, nangke-et piji thu ke lake chutmotji. Lapen komane abang jongsi arphek nangtikilo abang, laso arphek ke arong thethe ako pen me nangtukpilotji. Lake ilitum Arleng atum along a-otlo, Arleng atum avilo, pi apotsi pini chingthur thekthedet abang ke lahenlo. Lahenlo. Lasi khei kachinghon lake do thekpo. Ilitum lahai ahin ningke kachelang un-e loklok le. Ne keduk asonthotsi nang ta duk nangji pu ya si ilitum abang ke klemrong. Halabang keplang asonthotsi ne ta plang nangji pu abang kalidet. Halabang kaselet le asonthotsi ne ta selet le dai nangji. Ne sitame hala kaselet le pining hala hapre isi tiki lo apot ne hapre hini tiki dunji pu abang akachebai abang kali. Ne duklut lo, nongve an chomo avedetlo, asonthotsi halabangso abangphu ta penap nongve an cholongledet nangji pu abangsi ilitum ke chetarget rong. Amatsi komane ok chojoklo pangte dawai chor pilutpo, komane sai chotiki lo pulo tangte me kaipi chokpo, kali pulo tangte me jongsi kaipi ahuk ave pangte, mo asok tiki et ajat et kecho apor abangke apuru abangsi na avelo nangphri pithangpo, asok nanghu pijappo. Lahenlo ilitum Arleng atum a-ot ke, lahenlo pini arni sitame ilitum chingthur thekthe. Ako lason pulo tangte ilitum Arleng atum ke kitja ta chingthur thekthelo. Lasi ilitum along khei kachinghon ke heloving alam lo, aphrangsi ilitum lahai chepang, lahai charli nanghelang, chepakeng nanghelang. Lalo pangte ilitum Arleng atum ta dukde. Itum kaselet o nanghelang kechengsi. Kaselet olo pulo tangte ilitum asapvet alongle phelang non ilitum tiki dunpo. Kali pangte nangli longle phelang ave mang sitame kangdat abang sangselo. Lalo pangte ilitum ahem abangke ningri jokplotpo kecho kejunji aphan abangke. Pini arni neli theklong. Amonit atum ingtang vutvatji, the vutvatji, hem isi doji, dak korte murti doji, ingtang vutvat pinso osomar atum bang athom bang phli doji. Sitame labangso ahem along kecho mo ave, alanglitum chonghu chonghi, neli nemek hini pen theklong alam lo. Lapuson nangdoji. Tangte kopi apotsi alangtum chonghu nangkok, cho mo ave baret. Alang mena atum ingtang vutvat sitame kaselet lo sun sini hongplang pen amoi cherap lok, anung cherap lok thurthe apot. Laso apotsi ilitum keduk Karbi atum ke. Bang kengsang atum ke alangtum hadak ke kachotiki athai avesi Karbi Anglong nangkangbaklo. Alangtum ke longle phelang ta kali, bang along list enchoji. Alangtum han tikiji. Ningkan arjon kechoji aphan alangtum egun e gari motor nangchenamji. Halahai amek che-ekdunde Arleng atum ke. Lalo, lapen isi non puthot a-point abang, point number 2 abangke, non ke amu kecho, drugs kecho nangkebat Arleng atum. Drugs kecho pen ajoksi Arleng hian chethuk chongthuilo, Arleng hian chethukilo, kanghu kanghi nangdolo. Komane ahem ke pete loklok nangpupelo, ape ri arlo pen apan ihu ponjappo, kopi tong keklem ine chinilo, kangnim tong kangnim pone, kecho tong kecho pone. Pon lapji alanglitum lahai hedi, pon lapong ke aphi abangke pilo nangmanji ke latum along kaprek le choyor dampo. Ko-an lo pangte, suri pho throk apekok apini sitame alangtum kejor damji ke suri isi, suen kopi aphan lo pangte imu bak phin long thotji mene pu aphan. Lahenlo, lasi lahai osomar atum ke latum ke chongdat pensi, tangka chepalongsi, amena khi pen chonamji pu ke kitja ta mathathelo. Api apolo suni suni arni keso, ami bang kukuang kukang tap alangtum lahai chethekdunde si tangka hangji. Nephan la-an tangka nangji, la-an tangka nangji pu. Pidetlo pangte laso osomar arni isivet pajutkokpo. Monit muthom bak chonam ampo phinletpo. Amek eren ta bhere ke thangnat ta avelo. Thangnat ale ta avelo. Lapusonsi non abangke nangklemlo ilitum hedi. Lahai amu kecho pipine drugs kerimdun nangkebat pen ajok. Lasi kanghu aphai abangke nangbatlo. Piban theklok un-elo alangtum kanghu ponji. Eson bak, mane isi kep ingkoi bak longlok ahormu lo pangte alangtum kanghu ponlo, keponlo, kejorlo. Lapuson jo. Lasi non malom ke ilitum pudamlo pangte arlo pen hong kachetei aphan anta chere nangji. Lahai osomar atum nangkanghu pipon hedi. Lasi ilitum non apirthe lapusonsi nangmanlo. Non sitame neli honde dam, hala lang a-ok along dawai chor pidun abang lake aning keho atumlo. Sitame la non sitame sok kanghu ponlap abangke lake amu kecho atum kalite kaselet atum. Lahenlo. Kanghu lake kaselet ajoine mati di, kaselet apotsi kanghu. Lapen ke ison pen abangke amu kecho longle kangchir kalang-it atum. Lahai asok asang alangtum anam kedo pen lake jordam plak plak detji ta kalilo alangtum. Ko-an pen lo jordamji pangte. Imun along ke ilitum lo langdamlo pangte suri isi ma ko-an ilitum long. Sitame lahai osomar ke 200-300 pen abesi ke en-elo, la-an pen jordam lapo latum ke. Lapuson jo. Lahenlo, lasi lalo pangte ilitum akhei kachingthur angthek kalilo lake. Lasi lahai isi pen langdamlo pangte drugs kecho, drugs kecho lake det ahotur, lapen ke isi pen abangke kaselet. Lahini ke lake det ahotur binong lo, khei ahotur binong lo, det aphan pachingthurji aphan contribution thang avelo, khei aphan kapachingthurji aphan thang contribution avelo, khei isi Karbi hian amek che-ek-elo, ano che-ek-elo, latum ke ajat ta chinilo. Muthote ne pok ingkrang nangpo, ne klem jokplot nangpo. Lahenlo latum aning along kedo ke. Lahenlo. Lasi lason atum aphan ke di neplong cheklo pangte strictly itum punishment pinangji pu ma pu neli matha. Non het jong labangso scooty kanghu alam sitame klanglo. La sitame akaprek kalilo. Point number 1 e kaselet ajoine lo, lapen isi abangke amu kecho longle ajoine tahai po. Labangso amonit aphan batai isi tede, batai hini tede lo ilitum Facebook along theklong kanghu alam. Sitame pini arni pi apot nep thekthedet. La sitame isi question abang charjupon nangkokpo. Alangli lapu-an akethek lo ma? Je dak pen inghuponpo America tong damjoi titi lo ma? Dak pen inghuponpo nane China tong damjoi titi lo ma? Kali ke alangli inghupo dak amatsi joiphonji. Sitame ilitum nep thekthe pi apot pini. La sitame raikom saikhi atum aphan sitame arju memelo. Ahokpet alam abangke. Pini abangke neli ning kipung alam lo je khei along lapuson alam keklang apot. Kedamtang arni ilitum theklongpiklo, so-arlo pe ri kanghu kadokave, pinso pe ri kanghu kave. Lake aphi alam lo don atum, neli ison alam nangthanpo. Dak ne hem adung helo, netum chepho chero ahem lo. Hadak ajo paghor along adap oso abang amek yanglotlo, adap ane pachoi aphan ajo chodundedetlo pusi bipikoklo, ok aphan amatsi bipikok, divet bikoklo. Hong ang abangke pen aban kam kangdatdat apen hedi, kepret mot pi lasi teloklo. Si kopisi nangmanlo pulote ajo apor vanglo, kanghu abang the lang-etlo, kanghu meme ason avedet thai pu hedi, amatsi an abangsi chokanglaplo. Herek kangjaplo, an chokanglinglo, last kedam ke pilo pulote la hong ketelok apen abangsi pondetlo. Pi tong keklem idam pu neli la an apen keban ke, kejor ta longnelo ke, lake nangnelo ke. Lasi neli mathalo, ajo pinak apotsi akimi tinkok ta theklo bon la. Phoroi lo la, arnivang kam kangdat ong ang-i apot la ingduk nep tahai pu lapen men phrup plung plung si ingnim longrong tahai pu la araki tahai pu hedi, amat pondet. Jo lapusonsi nangman jo. Lahelo, lasi pi ban achet theklok un-e pulo, lasi neke kaike sitame puverlo, lahai osomar atum pisi manpo ma pu. Karbi Anglong a-future lahenlo ma pu neli kaike sitame puver titi. Lalo lasi kevangjilang arni le don sitame chethanpon nang, pini abangke neli la-ansi thanpon chotpo, kardom.